teman-teman, ketemu lagi dengan saya Deka Woodcraft. Hari ini saya kembali lagi hadir di channel saya. Pada kesempatan kali ini saya akan mencoba unboxing power tool dari produknya DeWalt. Nah, apa itu? Yuk kita lihat. Ding! Nah, ini produk power toolnya yaitu circular saw DeWalt, tipenya DWE 561. Mari kita unboxing. Pertama, pasti ada kartu garansi dan buku manualnya. Ini yang paling penting, ini jangan sampai hilang. Kalau kita membeli sebuah produk, ini kartu garansinya, ini saya sarankan jangan sampai hilang. Atau mungkin bisa dititipkan ke penjualnya. Jadi kalau ada apa-apa nanti kode serinya ini tinggal sudah terdaftar di service centernya. Ini menjadi penting ketika misalnya kita kardusnya sudah lupa karena kesekian lama, kardusnya lupa dan seterusnya. Ketika ininya hilang, maka akan sulit garansinya nanti. Buku manualnya, ini buku manualnya, oh ada bahasa Indonesia nya sudah ada, ini penerjemahnya sudah ada. Jadi tinggal kita melihat sebelum menggunakan sebuah produk, alangkah lebih baiknya kita membaca-baca dulu sekilas saja tentang apa yang boleh dilakukan dan apa yang tidak boleh dilakukan, dan bisa jadi apa yang pertama kali yang harus kita lakukan ketika ada sebuah produk baru. Oke, berikutnya kita buka, kita balik dulu. Dapat kunci ya. Kunci untuk blade-nya, ini untuk mengatur sirkulasinya. Nah, ini blade-nya ya. Blade-nya dalam keadaan terpisah, tidak terpasang. Ya, produknya lumayan berat. Baik, kita lanjutkan fitur-fiturnya. Pada kita lihat yang pertama, spesifikasinya dulu ya. Yang jelas tadi sudah saya sebutkan, tipenya DWE 561, wattnya 1200, sedangkan kecepatannya 5.500 per menit ya. Terus berikutnya blade-nya lebarnya 184 mili. Ini produknya dari Amerika tetapi membuatnya di Cina. Fitur yang pertama dalam circular DeWalt ini adalah dari saklarnya. Kalau kita lihat saklarnya, ini seperti saklar circular saw pada umumnya ya. Ada saklar, ada penguncinya. Jadi ketika misalnya ini dijadikan table saw gitu misalnya, itu sudah ada penguncinya, jadi nggak perlu ditali atau disolasi. Terus yang berikutnya fiturnya adalah yaitu derajat kemiringannya ya, seperti circular saw pada umumnya, yaitu derajatnya ini sampai 48 derajat. Ini bisa dimiringkan
lebar. Ini posisi miring. Ketika posisi miring, ketika ini menjadi ini yang mungkin tidak ada di fitur lainnya. Ketika kita miringkan, ternyata ada penguncinya. Di ketika nyampe 45, dia langsung kunci salah sendiri. Jadi ada kayak lubangnya, sehingga dia otomatis derajatnya sama. Ini tarik dulu, diangkat dulu, baru dia akan. Terus fitur berikutnya adalah pada naik turunnya ketebalannya ini. Ketebalan ini 10 sampai 60 mm ya mungkin ini. Jadi 6 cm. Mungkin ketika memotong 6 cm masih bisa 60 mm, berarti 6 cm. Ini bisa memotong kayu lebarnya 60 mm. Terus kalau dilihat dari bahannya, ini sangat kokoh sekali ya, semuanya besi. Ini besi, ini juga besi ya, ini juga besi. Jadi bodinya aja ini yang plastik. Jadi terus yang menjadi fitur lagi yaitu ada pegangan ini ya. Jadi ketika kita motong akan sangat nyaman ketika ada pegangan ini. Baik, berikutnya kita lihat blade-nya. Kalau dilihat dari materialnya sangat bagus sekali ya, kelihatan sekali, nampak sekali di sini. Nah, tidak perlu khawatir ketika misalnya ini sudah mulai tidak tajam lagi, karena ukurannya itu sangat universal. Ketika misalnya mencari dewel tidak ada, mungkin bisa dipasang dengan blade yang lain. Di sini ukurannya adalah 7/4, lubangnya ini adalah 184 mm. Nah, kalau masalah matanya kan bervariasi ya, ada yang 36, ada yang 40, macam-macam. Saya merasa 36 ini sangat fleksibel ya, digunakan untuk motong, multiplex, kayu, sepertinya sangat fleksibel sekali, sehingga ini posisinya sudah tengah-tengah lah. Jadi nggak perlu lagi-lagi mengganti satu dengan yang lain, pengen motong ini ganti, pengen motong ini ganti. Sepertinya dengan mata 36 ini kita sudah bisa semuanya. Itu blade-nya. Masalah harga sangat bervariasi ya. Ini harga sekitar 16 sampai 17. Nah, ini harga di pasaran sekitar itu. Worth it nggak sih memiliki circular saw ini? Kalau menurut saya sesuaikan dengan kebutuhan. Ketika kita menggunakannya ini adalah untuk produksi, produk ini sangat saya sarankan. Tapi kalau hanya misalnya untuk hobi yang jarang dipakai, mungkin kita menggunakan produk yang di bawahnya Stanley mungkin masih, atau Black & Decker itu mungkin masih bisa dilakukan. Nah, kalau untuk kerja keras itu saya yakin DeWalt ini akan mampu memenuhi kebutuhan itu. Garansinya bagaimana? Masalah garansi tidak perlu dikhawatirkan lagi, karena DeWalt ini sudah memberikan garansi selama 3 tahun, dan di Jawa Timur ini sudah tidak khawatir lagi, service centernya ada di Surabaya. Jadi ketika ada trouble apa-apa, kita kirim ke Surabaya, mungkin sudah sangat mudah sekali terjangkau. Oke, sekian dulu unboxing dari saya. Terus berkarya dan sampai jumpa.